A tõe n sõng la ilaha illallah. Wẽnnaam pa yãk neda n bas zaalem ye. Nin-kãngsã b ka be ye. Ned fãa rɩla Wẽnnaam dɩka neemã n kõ. Imma ya bãng n neemã tɩ Wẽnnaam kõ fo, imma ya arzɛk neemã tɩ Wẽnnaam kõ fo, imma ya yam neemã tɩ Wẽnnaam kõ fo, imma yõog pãng la Wẽnnaam kõ fo, imma ya wakat menga, fo menga tara wakate tɩ Wẽnnaam kõ fo tɩ fo tõe n dɩka yembr n teel Wẽnnaam dĩinã. Nika fãa teel Wẽnnaam dĩinã dɛ la ra bas woto. Bala fo yaa neda ya wata miir wã na nebã n pʋʋse tɩ b sã ning sallem bɩ fo yik n ta teesgo ay fo tʋd pa be ne lislaangã dĩinã, fo fe n pʋʋs wakat nu bala saam a yẽ pa zemsdɛ. Rɩla fo me yãk wakate n teel Wẽnnaam dĩinã, dɩk arzɛka, dɩk tõoga fãa n teel Wẽnnaam dĩinã. Yẽ na yɩ sababo tɩ paam pʋɩɩre yaa pʋɩ-kãsenga alkiyom daare. Donc rag noor le ninga n na tɩ karem n baas rũndã wã la woto tɩ rag no-kãng me yaa nabiyaam hadis rãmba yiibu alayhi salatu wasalam bɛɛ pʋgẽ wã tɩ boond rag no-kãnga babu fadli shahadati fi sabilillahi taala. Ya rag noor mosã n na wilg yɩdlem le ninga n be ãdem-biig na yɩ Wẽnnaam sora zugu n kell n maan kaalem Wẽnnaam sora zugu. Tɩ b sãn boe tɩ shahada mosã, sã yetɩ shahide ya seed kũum, yaa ned n yɩ n teen Wẽnnaam dĩinã tɩ Wẽnnaam bʋ t'a yũurã yie pʋgẽ. Nin-kãng saba ne ned n kẽ woto bala n gõe n zĩ woto bala n wa maan kaalmã paa yembr dɛ. Ned n teen Wẽnnaam dĩnã, n teen Wẽnnaam dĩn maan kaalem, ned n kẽ n maan kaalem zaalem woto paa yembr Wẽnnaam nengẽ. Naam, bala sã yetɩ shahide seed kũum, nin-kãng saba nabiyaam kõ vẽenem bala alayhi salatu, nin-kãng sã pa tar koeere alkiyom la illa aljanna, rɩla arzɛn bal kɔa yãmb pa ne yella. Yẽ so tɩ sahaabsa wʋsg fãa b ra kisame n pa rat n maan kaalem zaalem woto bale tɩ be t'a zagla maana kaalem ne wa noog n ki gif bala tɩ pa zab la a zugu, pa jihaadi zugu la fo kiyã. Ay, sahaabsã mengã ra getame tɩ wã menga a pa sharaf ne bãmb, pa zu-zẽkr ne bãmb kɔa. Sahab fãa ra ratame ba tɩ ya jihaadi zug la yẽ kiya, ãmba ya sujud pʋgẽ la yẽ kiya, ãmba ya Qur'an la yẽ karemd n kiibo a yetara zo kɛsgã bala n zẽk Nescafé wã bala la kell n lʋɩ n ki. Sahaabsã bala kũ bãmba taab dɛ, bãmb dat ya baas neerã yelle. Qur'an karengo dĩin la a teel yã yɛl bãmba la a rata. Yãmb pa ne yella tɩ d kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam yʋls n kõd fãa kɛpẽ. Naam, donc hadisa mosã yaa sahab le ninga mota Anase n yaa Malik biiga, Wẽnnaam bɛd bɩ yĩnga a reg yɩ nabiyaam ninga alayhi salatu wasalam. Nabiyaam yeelame: ma ahadun yadkhulu ljannata yuhibbu an yarji'a ila dunya. Nabiyaam yeelame ned ka be n na n kẽ arzẽna la lebg n be arzẽna pʋgẽ nongẽ la tɩ n wa dũni. Fo n kẽ arzẽna woto, fo pa nongẽ la tɩ n wa dũni abadan. Baa be tɩ fo wa visita meng baa ya minita ye, fo menga ya yɛsdã moam sã wa visite wã be tɩ kell n paka wa tɩ yɩl sãma yi. Ned ka be n na n kẽ arzẽna lebg dat wa visit dũni menga. Woto la nabiyaam yeel yã: walahu ma ala al ardi min shay, t'a yaool n pa tar bũmb baa fɩ dũni poor zugu. Fo na n waa ka wa visit ãn dãmba, ned pa le be be wa, ned pa kẽeda arzẽn lebg n dat n yi n wa dũni ye, illa shahid. Nabiyaamã illa seed kũum, la ned la ninga n yɛ n na n zab n sõng Wẽnnaam dĩinã, a yiime na n zab n sõng Wẽnnaam dĩinã, kell n maan kaalem Wẽnnaam sora zugu. Nin-kãngã sab n dat lebg wa dũni, ya rat n wa dũni wã ya bõe? Nabiyaam yeelame: yatamanna an yarji'a ila dunya. Nin-kãngã sab maana nonglem n dat lebg wa dũni, fa yuqtalu ashara marratin, n dat b lebg n kʋ yẽnda noor piiga. Bala yẽ n be arzẽna pʋgẽ wã yaa n paam neemã la ninga wã tɩ yaa fi sabilillah, ya jihaadẽ wã kɩ tɩ yẽ paam neemã kãngã wã, a ratame tɩ b lebg n kʋ yẽ kʋ-kãng pʋʋr piig wã tɩ yẽ neemã wã duble. Yãmb pa ne la b rãmb n paam arzẽna n kẽ tɩ yaa baskil ra rat n kɩllame tɩ Wẽnde tɩ Wẽnnaam malg baskila sõma t'a paam n kẽ wã. Nin-kãngã sã pa rat n le yi yaa wɛ. Fo sãn deem n yi tɩ b lam malg n sɩng n geel a zero, bala neb n be yaa wala classe rãmb wã, école dãmbã woto yaa nina n paam résultat n paasa yaa makbuule, t'a makbuula ya tolg ya disi tɩ disa menga ya 9,99 virgule rat wʋl ya bũmb kɩlg bala la n kɩta paam disa ãn pa na ra lʋɩtame dɛ. Wala nin-kãngã sab yaa pa rat n lebg n kẽ n dat n bao takdir yaa fo sãn deem menga fo tẽeme lebg n kẽ pa paam wa. Yãmb pa ne yella mosã la ãmma shahida n teela Wẽnnaam dĩinã. Nin-kãngã sab kẽ arzẽna tɩ Wẽnnaam zẽka daragɛ la Wẽnnaam pidsa koeerã n kõ t'a bãng tɩ neemã la ninga yẽ paamã fãa yaa n teel Wẽnnaam dĩinã, yaa n yɩ n sõng Wẽnnaam sora. Nin-kãngã sab lebg n datame tɩ Wẽnnaam lebga t'a wa dũni tɩ yẽ teel Wẽnnaam dĩinã tɩ b koɛɛ noor piiga t'a le paam daragɛ wã n paas yaa lima yara min alkarama. Ne nin-kãngã sab n ne waoogr le ninga Wẽnnaam n waooga arzẽna pʋgẽ. Yãmb pa ne yella mosã. Donc yã wã fãa kɛpɛ lislaam sãn wʋm yã wã yẽ me sõm n kosa Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam baasa bõe baas neere n mi tɩ baas neerã yaa pa baas fo pa Wẽnnaam dee fo yõra mi fo tara etaasã tã wa milliard compte wã. Yẽ fo wat n gõe dat n ki wa yaa fo milliard pa le nafd fo wa, fo etaas rãmbã pa le nafd fo wa. Yaa bõe zug la fo n maan kaalmã yẽ n pak wɛ. Bala ãdem-biig fãa yaa الأعمال بالخواتيم, tʋʋmã fãa bɩ baasga wɛ. Fo n baas bũmb la ninga wa bala yaa yẽ bala n be ne foo kɔa. Donc wakat kãngã mosã ãdem-biig fãa sõm n kota Wẽnnaam bala tɩ Wẽnnaam sã na n baas bɩ baas neere, Wẽnnaam sã na n dee yõora bɩ ree yõora tɩ yẽ be Wẽnnaam tũudem pʋga, yẽ be Wẽnnaam sor zugu, yẽ wã la baas neerã kɔa. La sãn maan baa t'a tɩ yẽ wã wa t'a yɩ nin-tɩrga t'a basa ne a koamba étage piiga la a basa ne a koamba wa milliard yembre tɩ koambã meng n na n pʋɩ taaba nika fãa paam million 60. La neda n baasa yaa bõe ra n baas ne wã? A baasg tara yõod la pa tar yõod wɛ. Nin-kãensã meng sã n maan kaalem ãnda tara saba menga, koambã menga sã n get b sã yãk ligdã n yao saba menga n na n ta bãmba menga pa nafde, b pa yaood saba wɛ. Soɛɛmã nan loog momosã ned a yenda gomda tɩ ned n maan kaalem tɩ yẽ ligd n da bɩ a saba zugu tɩ buudã yik n sok n gesa tɩ ãnd n tara tɩ kiidã ra tara ãn samde yẽ bas nebã wa wɩdg yẽ t'a n tog tɩ kiidã ra tara yẽ samde tɩ b tɩ yel ka be tɩ b na n gesame n yeel tɩ b na n gesame wa kaoosame n kaoose n na ta kiis saare tɩ b lebg wa yẽnd yẽnda a tɩ tõnd me rat n wa sok n gesame pa mi yãmb me tags yã wã to-to yãmb yaa fãm bɩ bɩ na maan la yẽ tɩ ayɛ yãmb sokame tɩ ãnd tar samde mam togsame samda mam ligdã me yaa wʋsgo mam yaa fãm wa pa yãmb na sok mam yaa fãm be wala yãmb sãn tar n na n yao maam bala yãmb yaooda maam sãn mika maam yãmb na wa sɩng yaooda mam me wa ges tɩ yãmb me modgame la m na n yaa fãm yẽ pa tar yell wɛ mo tɩ be tɩ ok yel ka be na n kẽng tɩ gesame tɩ b kẽnge tɩ kaoose m wã lebg n kɩs yẽ wã pa yɩ tus pis ye tɩ n ketame yaa wʋsgo yãmb pa ne yella mosã la yãmb mika mosã neda menga maan kalma ligd basam la ban get mosã b na yãk lig kãngã menga tɩ yao samda t'a saba meng paam laafɩ wã yaoogã pʋga b getame tɩ yaa pɛgd kɔa. Donc yaa na tɩ yel koɛɛ-koɛɛ bõ ãdem-biig fãa modg n tʋme la fo ra teeg sẽn bas poorẽ wã dãmde tʋme tɩ fo wa n lebd Wẽnnaam ne fo maana basam yam fo ne Wẽnnaam sʋka la fo ra yetɩ tɩ m sãn ki tɩ m fa rɩkdbã na yõd n yao samda ad ned pãa yao samdẽ moẽmba nebã nong ligdã nonglem la ninga wã ned pãa yõd n yao fo samdẽ fo sam na n sakr yaoobã yaa tusr tusa yi wã la fo sãn ki n tar tus koabga samde million yiib samde tɩ fo yaool n bas million piig kõntõ wã nebã n getame yãk million yɛnga million yiibã n ya wã tɩ bãmb le wa n get yaa tus 60 b na n ta bãmba wallahi pãa yaoodɛ tɩ fo sã yaool n kĩ nin-samdã me n be yaoogẽ wã la fo rata tõog n tõe n yao la fo yeeb n pa yao bãng tɩ tara yelle. Donc yaa na tɩ yel koɛɛ-koɛɛ ãdem-biig fãa n tʋme basg Wẽnnaam tɩ fo ket n bee vɩɩmã pʋga la n be fo poorẽ wã fee n tʋme fo ne Wẽnnaam sõ tɩ sãn manege n be poorẽ wã sã yaool n wa maan ne mosã n yaa paasg n paasdẽ kɔa la fo ra wa tog n ta be mosã n be yaoogã mosã n tẽ tɩ bãmba na n kos tɩ lek tɩ fo paam arzẽna fo sãn gũud bãmba bõnis rãmba n na n paas n kẽ arzẽna wallahi na n yɩ tʋʋmdɛ. Donc ãdem-biig fãa a tʋme la a kos Wẽnnaam baas neere naam. Donc hadisi n na n tog n baas mosã ket n yaa sahab la ninga mota Abu Huraira Wẽnnaam yad bɩ a yĩnga a yeelame mosã جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم rawa yembre n wa Wẽnnaam tɩ n tʋʋm nengẽ عليه الصلاة والسلام wa yel nabiyaam yaa دلني على عمل يعدل الجهاد yaa fo Wẽnnaam tɩ n tʋʋma wilg maam tʋʋmde tɩ mam sãn tʋm tʋʋm-kãnga tʋʋm-kãng zemba jihaadi tʋʋm kãnga yẽ ne maam na n zab n sõng Wẽnnaam dĩnã yẽ ne maam na yi Wẽnnaam sora zuga b zemba taaba bɩ yaa yembre la nabiyaam yeel yaa لا أجده mam pa ne tʋʋm kãnge mam pa ne tʋʋmde maam na n togl fo tɩ fo sãn tʋma yẽ ne jihaadi b zemba taabe tʋʋm kãngã n pa ne. La nabiyaam lebg n yeele yaa تستطيع إذا خرج المجاهد أن تدخل مسجدك la nabiyaam yeele yaa yalla fo tõeeme tɩ ned la ninga n zabda n sõngd Wẽnnaam dĩnã sã wa yii na tʋg n zab n sõng Wẽnnaam dĩnã bɩ fo yik n kẽ fo misrã pʋga nin-kãngã soab loogame na tɩ teel Wẽnnaam dĩnã tɩ fo me rat n tʋm tʋʋmd tɩ fo me tʋʋmda zem yẽ tʋʋmda kɔa yalla fo tõeeme n kẽ misrã pʋga فتقوم ولا تفتر tɩ fo yas n bala n pa wãagdẽ kɔa fo n kẽ misrã pʋga yaa naafɩl dãmb bala pʋʋs naafɩl n pʋʋs naafɩl n pʋʋs naafɩl n wa bas n zĩnd n karem Qur'ana fo pa vʋʋsd me tɩ m na n gesa connexion wã tɩ yaa n wa ne WhatsApp ya message bõ tɩ m pag n bol لا تفتر fo pa wãagd fo n kẽ misrẽ wã yaa naafɩl wo naafɩl wo naafɩla yaa Qur'an wo Qur'an wo Qur'an la fo n karemda وتصوم ولا تفطر la fo bee no-loor pʋgẽ bala fo pa kaoode yalla fo tõe yel-kãnga bɩ la yetɩ ومن يستطيع ذلك la ãnd sab n tõe wã menga la nabiyaam yeta woto fãa ra tɩ fo ne jihaadi zabda yãmb yella t'a taaba sãn pa fo tõoga yẽ wã nanda la ãnd sab n tõe wã yãmb pa ne yellame wã bala ned ninga n yi tɩ yaa sabirillah pʋgẽ la a be yã n zabd n sõngd Wẽnnaam ne yẽ a wakatɛ fãa la jihaadi wã a na kẽndrã fãa yaa fɩ sabilillah pʋgẽ la a be yã bala yẽ yiim wɛ yẽ yi wa yaa a pa tar a yiim tɩ Wẽnnaam yẽ yii ne a menga meng la n tũ yi wa a menga la n tũ yi wa yi ne arzɛka a vɩɩmã fãa be be tɩ yaa teel Wẽnnaam dĩinã. Ba hadisa yo nabiyaam gom nabi illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi thumma lam yarji min zalika bi shay'in, ila ni la ninga na yĩne menga la arzɛka t'a menga ne arzɛka fãa tʋg n pa bɩ a pa lebg ne baa fɩ yãmb pa ne yella sãn ka nin-kãngã sa bala n tõe n paam tɩtr bãmba taaba. Donc koɛɛka wã yẽla tɩ wilg bala yɩllem la ninga la yel-sõm kẽeng la ninga n be bõe n be jihadi zabr zugu ned n na n teen Wẽnnaam dĩinã. Donc koɛɛ-koɛɛga lislaam fãa sõma modgame fo me vɩɩmã pʋga baa fo me pa b karemda n tõe n taasd Wẽnnaam dĩinã bɩ fo me modg n yɩ neda tɩ fãa tar arzɛka bo teel Wẽnnaam dĩinã. Sãn pa tar arzɛka, fo me modge n yãk f wakate fo me zĩnd Wẽnnaam sora zugu la f teel Wẽnnaam dĩinã tɩ d sãn maan woto sãnd-sãnde n na paam Wẽnnaam yolsga, sãnd-sãnde Wẽnnaam na yaafd dũnub rãmba. Donc Wẽnnaam sak loogr poorẽ n na n teka zĩ-kãnga la bũmb la ninga n na tʋg n tẽ taab n baas mosã yaa n kẽnd ne wala tõnd me ne yɛl ninsã n bed zamaanã pʋsẽ wã. Bala yella ninga sã n wa bala a lebga wajibun dini, a lebga dĩin pʋgẽ wajibn tɩ ned fãa kɛpẽ, ned fãa yõng koom ne a goble n kiig tɩ nafdame. Bala lebga lislaambã fãa kɛpɛ yelle ne yãmb n tõe n yẽnd zamaanã pʋgẽ neba pa mi b yaa lislaamba pa lislaamba neb n tõe n wa teege neb me le yaa kom-bõodse b pa kasem dãmb ye n tõe n wa tee bõe dĩinã n tʋ dĩin dãmba la b tʋ dĩinã rãmb meng taoor saba yaa b nabiyaamã yaa b tẽn-tʋʋma. Yã wã yaa sũ-sãamse, yã wã yaa sũ-sãamse. Bala ned sã yaa lislaama fo tõe n tʋʋ lislaamba tɩ lislaambã pa zab ne f ye la lislaam pa tõe n tall sugri, lislaam pa tõe n sake tɩ b wa toɛɛ nabiyaamã la b toɛɛ tõe-tʋʋma alayhi salatu wasalam tɩ sab zĩnd n pa gome, sab zĩnd n pa zabe. Yẽ me n tõe n maan bũmb la ninga fãa n defãnd nabiyaamã yẽ na maaname. Bala tõnd vɩɩmã pa tar yõodo tɩ tõnd sãn tõe n zĩig tɩ b wa faaga tõnd nabiyaam la b tʋʋ tõnd nabiyaam manamba tɩ tõnd zĩig kete tɩ yã wã yaa hikma tɩ d sĩndi yẽ wã sug tɩ d sĩndi yã wã pa le yaa hikma dĩin pʋgẽ ye, yã wã pa le yaa sugre. Sã yaa tõnd mensã la b tʋʋda yẽ yel ka be fo tõe yeelame fo maana sugre la ãmba b tũ lislaangã dĩinã la b tũ nabiyaamã alayhi salatu wasalam. Tõnd na lislaamba d pa tõe n maan sug ne yel-kãnga, d pa yar yel-kãnga, d pa sak yel-kãnga baa rũndã. Bala yãmb sã na n ges tõnd vɩɩmã pʋga ba ãdem-biig mengã n kẽnda Burkin pʋgẽ menga ãdem-biig mengã sã tara fur-paga tɩ rao meng t'a n deem ne fo fur-pagã n dat n ba wa mi tɩ zabr ka be saaga tɩ n ta nin-kãng soab n na zab ne rao-kãngã ye. Bala yaa ra taaga ned ka be vɩɩmã pʋga n tõe n bas rao t'a tɩ wa bao paga t'a pa zab ne a soaba ye. La tõnd me yaool yaa lislaam n mi tɩ ãdem-biig lislaang pa piti hata t'a wa tʋg n nong nabiyaamã n yɩɩda ba la a yɩɩda ma la a yɩɩda paga la a yɩɩda koambe. La ned sã tõe n wa bao tõnd fur paga tɩ tõnd yik n gẽeme n dig paga la d zab ne ra wã n tõe n kʋ ra wã menga a bãng tɩ tɩ pa sõm n zĩnd n sĩnda ned wa paooga tõnd nabiyaamã alayhi salatu wasalam tɩ tõnd sĩnd ye tɩ yã wa hikma ye hakɩ pʋgẽ yã wã pa tar hikma, yã wã pa be hikma pʋgẽ ye. Tõnd me n tõe n maan tɛka d maandame tõnd dĩnã taoor dãmba bãmb n tar pãnga n tõe n kis yel-kãnga tõnd dɩkra yella n bas bãmb nugẽ la tõnd dãmbã me n tõe n goma n zẽkd koɛɛga n yet tɩ tʋʋmdã pa tar daabo tõnd pa yar yella d sũur pa noom ne yella tõnd me pa n tõs tɛka tõnd me maandame kɔa. Donc neb ninsã n maand b yɛl bãmba wã tõnd boond b la d kot b lame tɩ b tek n base. Bala yãmb n pa mi tõnd nabiyaamã n ta zĩnã ninga wã yãmb n pa faa tõnd nabiyaamã tõnd faada lame tõnd me lame. Donc tõnd dĩinã pʋga ned pa sõmbe n tʋʋs nabiyaame, tõnd dĩin pʋga ned pa sõm n tʋʋs tẽn-tʋʋma, ned meng pa sõm n tʋʋs kifr menga tõnd dĩinã meng gɩdga yel-kãnga. Wẽnnaam yetɩ wala tasubbu alladhina yad'una min duni llahi fayasubbu llaha adwan bighayri ilm. Tõnd dĩinã meng gɩdga tõnd tɩ tõnd tʋ lagam n taara rãmbe yãmb pa ne yella mosã. Donc tõnd pa tʋʋ neda ned me ra wa tʋg n tʋ tõndo n sãag n na tʋ tõnd nabiyaamã. Donc tõnd n gomda pa goamã fãa la tõnd dat n leke bala b tʋʋ moẽmbã gilli la b tʋ ned woo n kẽed misr pʋga la b tʋ ned woo tõnd pa gom yel bãmba goambe yẽ Wẽnd n defãnde tõnd sãn defãnd d menga Wẽnnaam basda tõndo tõnd basa kotgã tɩ Wẽnnaam defãnd tõnda tõnd nabiyaamã alayhi salatu wasalam tõnd n na n defãnda l pãn toog tɛka a sab bãng tɩ d pa yara ye sãn pa wa n tub n basame lislaambã baa ye pa yara ye. Wẽnnaam sãn sakme sab sãn pa tuume hakɩ pʋgẽ wã n paood wakat bilf pʋgẽ bala a saba na yẽnda a vɩɩmã pʋga. Bala ned pa tõe n wẽg zãma n ta milliard pa tɛk milliard ka tɛka n wẽg zãma n yɩɩd milliard ka tɛka n le zĩnd laafɩ vɩɩmã pʋgã tɩ sãn pa saba tuubame tɩ d kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam maan d fãa kɛ bɩ segd sõngo kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna sõng dĩinã Wẽnna sõng lislaanga Wẽnna faa kɩfendo. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa akhiru da'wana anil hamdulillahi.